Duydunuz değil mi abi ne dedi? Etler ve balıklar burada, sebzeler ve meyveler de burada uzun süre taze kalıyor. Yani bu ne demek oluyor? Pazar günü balıktan kaçarsanız pazartesi yersiniz. Pazartesi kaçarsanız salı yersiniz. Öyle ya da böyle o balıkları yersiniz. Tamamdır beyefendi. Çocuklar da mutluluktan ağladığına göre en sonunda doğru buzdolabını bulduk. Yiyeceklerinizi uzun süre taze tutan buzdolapları Profilo'da. Daha ne çeşitler var derseniz bayilerimize bekleriz. Profilo, dayanıklı ev aletleri.